EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Aap, Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput ingerlalerparput. Uani ullumikkut unamminerit aappassaani unammisuupput. Team Sermersooq Qaqortunik tujuuluureqartut, unammillugit tungujortunik tujuuluureqartut. Norsaq HC unammikkoortoq siullermilu Team Sermersooq 14-eraaqqagamik siuaqqapput, Norsaq HC 12-eraaqqasut. Tassa muminnermi pissanganassaaq qanoq tamarmik oqaloqatigiissimassanersut. Suu. Suut tamarmik iluarsiassaqarpasippoq, kisianni Norsaq HC arlaatigut iliuuseqartariaqarpoq, ukua Team Sermersooq utaqqerujoornera tulaltik arlaannik iliuuseqarfiginiarlugu. Ilumut, una unammineq pingaaruteqarpoq Norsaq HC medaljenniunnissamut ima qulakkeerinnissagunik, 2 point pissarsiariniartariaqassavaat. Ai, Kusama inissilluavillugu. Tualaarippa. Teqeqqorpiaatigut. Lars Møller arfinilissaani isertitsilluni Norsaq HC 13-eraartippaa. Lars Jørgen Petersen. Pingajussaani. HC ikinnerunera atorluarlugu isertitsivoq. Nummer 13, Norsaq HC-mi Angutaa Grønvold, suli sekundit 15-it anisitaaqqagami minutsit marluk aatsaat qaangiutissaannik. Suu, massakkut Norsaq HC måli inoqanngillat. Arsartumik ataatsimik taarseqqagamikku. Larsi, aatsaqaaq. Aamma soorluuna. Isertiliinermini aatsaannaq Karl Lyberth. Aamma takusinnaavarput minutsini marlunni aajuna anisitaasoq. Larsi qungasiatigut attoramiuk appakaanniarnerani. Team Sermersooq takusinnaavarput målimiittut paarlaassimavaat, Nikki Davidsen anillassimavoq. Iserlunilu Inuk Højgaard. Oj. Soorluuna minutsini marlunni. Aamma tunuaniit nusukkamiuk Aatsi Olsen appakaanniarnerani nummer 14, Malik Davidsen. Minutsit siulliit anisitaasoqalaarpoq, immikkoortup aappaani immaqa aamma dommerit muminnermi oqarfigineqarsimasut. Sakkortunerulaassaaq. Sakkortunerulaamik sikkertassasut. Kisianni aamma anden halvleg sakkortusiallassimasinnaagami uku assersuinermini tamarmik ajugaarusussagami soorunami. Isertitseriaraluarpoq Aatsi Olsen, målimiittulli Norsaq HC-mi Marius Hansen Larsenip. Assersuilaavippaa. Norsaq HC-kkut holditut assut pikkoriffigisarpaa imminnut qiimmassaqatigiinneq, taamatut iluatsitsigaangamik, assigigaangamik, måleraangamik, bænkimiittui nilliarujussuartarput. Holdinut allaninngaanniit malunnarnerujussuusarpoq taamatut imminut sukasaqatigiittarneq. Norsaq HC isertitseriaraluarput. Sukkasuumik siumut saassusseriaraluarput Norsaq HC unitsippaat, Team Sermersuummi assut. Sorli katappat Team Sermersuup, taamaalillutik Norsaq HC unammisut naligiitseqqinnissaannut periarfissaqarput. Ai, Inuup. Inuup Ostermann Søholm isertitsivoq. Tassa Inuup taanna sakkortuffigisaramiuk. Taqqinngikkaanni. Aap. Unitsereerinngikkaanni ilummut appakaatillaqqissorujussuuvoq. Tassa immaqa ilimagiseriikkattut pisoqalinnguatsiarput Norsaq HC anden halvlegimi sukaallallutik. Lars Uani tilersimarpasikkami. Aana anillakkallarpoq. Lars iseqqissinnaaniassasoq. Suu, tassa. Assut uani. Norsaq HC-mi pingaaruteqartorujussuartut inissisimavoq. Suu. 5-1-imik Norsaq HC assersuuttik aallartipput. Atsi Olsen aamma. Atorluarsuuvoq taanna. Atorluarpaa taanna. Tassa Team Sermersuumi Atsi Olsen aamma Lars Jørgen Petersen qanoq ittortaapput sinneri, 20 ataallu imaluunniit 20 sinnilaannguarlu ukioqarpakkut. Team Sermersuumi målimiittua Inuk Højgaard annaassillualaavippoq. Suu, nummer 11 Norsaq HC-mi Mads Henrik Jakobsen, isertitseriarnerani. Kalu Lyberth assiillualaavippoq. Kalu aamma ynglinginik GM-eqataasorivara Aasianni. Suu. Ila pissartanngoqataavoq qanittukkut. Assut atuallaqqippoq una aamma Team Sermersuumi nummer 8. Mads Henrik Jakobsen. Unammisut naligiissileqqillugit isertitani siulleq isertippaa. Nuannerniarunarpoq una unammineq. Suu. Anden halvleg. Minutsit arfinillit sekundit 30 ingerlareerput. Unammisut tamarmik 16-eqarput. Minutsit arfinillit ingerlaneranni målit arfinillit isertinneqareerput. Oj. Susoqartoq una. Kalu. Igitaarpasikkaluarpoq. Ja. Ammut. Ai, stregimit. Nukannguaq Salomonsen, Kalu takunngitsoorpaa, tassa periarfissaqaraluarpoq Kalu tunniunnissaanut. Nuujuup aamma tunniuteriaraluakkani iluatsinngitsoorpaa. Ja. Ulapittoorpallaartoorami. Torrallallugu presseraluarpaa taatsaannguaq arsaq. Ilaana. Annaatinnissaanut Team Sermersooq. Atorluanngitsuuinnaramikku. Atsi Olsen isertitami arfineq aappassaa isertillugu Team Sermersooq 17-eraartippaa. Aamma illuani Amuteeraq Kronborg. Unammisut naligiissileqqippai. Angutit unammisut isiginnaarlugit assut nuannillattaarput naligiittaramik, illuatungaanilu arnat, uku holdit nikingallattaallutik annertuumik. Sorluuna. Yes, nummer 7. Nummer 7. Simon Thorleifsen. Mianersoqqussummik. Ja. Anisitaavoq. Immaqa oqaluppallaarsimasoq. Mianersoqqussummik peqareerunarami. Naa, peqanngilaq. Una, kusanarpoq Lars aamma piareeqqippoq. Niaqquni imersimavaa nakilernini. Ajornerusunnerminniassammat. Pele Talerik. Arlallit akimmitittarpai assersuisuugaangami. Assersuinermi sulilluartartorujussuuvoq. Aki Olsen, isertitseraluarpoq målip napasuat tuinnarlugu. Norsaq siuarnissaminut periarfissaqalerpoq. Immaqa aatsaat uani unamminermi ila. Tassa. Larsi iseqqissimavoq. Ui. Sinaanut aappaanut torrallavillugu. Tunniukkaluarpaa Norsaq HC-mi. Nummer 4. Isertitseraluarpoq David Brandt. Nikki Davidsenilli iseqqissimasup. Immaqa sukkut isertitseriarnissaa ilimagereersimagamiuk. Asserpaa. Utaqqilluinnarpaa isertitseriarnissaa. Lars Møller. Modtaget Grønvold. Nuuk Ostermann Søholm. Aamma ilummut ammanivaaraangua atorluarpaa Inuujuk. Ulassuulaarukkaluarpoq. Kisianni Nikki Davidsen aamma asseeqqippoq. Inuujuk unitsinniaraanni tassa ingerlaannaq tigusariaqarpasippoq. Aap, Lars. Lars. Uani unamminermi siullermeertumik Norsaq HC siuartippaa. Aappallaarpoq. Lars Jørgen Petersen. Målinik marlunnik siuarnissaminut periarfissaqalerput Norsaq HC. Nagdlunguakkormiut Nuummut unammilerunik Lars Møller immaqa maqaaseriaannaavaa. Joo, Lars Nagdlunguamut ukiorpassuit. Ingammik kontrami. Ostermann Søholm isertitami sisamassaa isertillugu Norsaq HC-mik taneqartippaa Tim Sermersooq suli 17-eqaqqasoq. Ai. Soorlu susoqalaassagaluartoq. Inuuteersinnaagunaarup. Siullermillu. Tassa ilimanereerami anden halvleg Norsaq sukaallannissaa. Aamma takusinnaavarput. Suu, ingammik forsvarimi. Allannguigamik 5-1-inngorlugu. Ja. Tim Sermersuumut ajornarninngorami isertitseriarnissaq. Uani Nuujuk. Ostermann Søholm. Ilummut nukaannerani Tim Sermersuumiut arlaat natsussimagunaramiuk. Takussavarput Tim Sermersuup atorluarsinnaassaneraa. Ja. Minutsit marluk ataatsimoorlutik. Inuujup aqutsilluartarami saassussinermi. Nikolaj Nielsen, Lars Jørgen Petersen. Målit marluk nikingassutit pingasunnguussanerput. Norsaq HC målimiittortik anisimatikkallarpaat arsartut arfinilinngortillugit. Ui. Ala. Soorlu allorpallaarpoq. Ja. Aamma. Lars Møller allorpallaarpoq. Lars Jørgen Petersen aamma Atsi Olsen Team Sermersuumi qasuersaartinneqarallalaarpoq. Ui, straffertussaassapput ilummut appakaannerani. Ja, ilummut taliatigut. Appakaatereersoq. Tuummiamiu talia. Taamaattumik una straffi apeqquserneqarsinnaanngilaq. Ja. Nummer 77, Team Sermersuumi, Atsi Olsen, isertitseriarpoq. Marius Hansen Larsen, inissilluavillugu. Ja. Kusanaq. Atsi Olsen isertitami qulingiluassaa isertippaa. Soorlu Atsi Olsen aamma ilimanarsinnaasoq una unammineq naammassippat eqqaasussanngoppata arsarluarnerpaani Team Sermersuumi aamma maannamut piukkunnarnerpaavoq. Norsaq HC-mi arlaliulaarsinnaapput. Ja. Norsaq HC immaqa arsaq ingerlanerilaarsimasinnaagaluarpaat. Ja. Ataatsimik kinnerulaarnertik naammassitilluarlugu. Målip qeqqata tungaani. Målmandip taliata nalaani. Aamma nammineq arsaq arpaliukkamiuk imatut ilimini ikiorneqarnani. Norsaq HC arfineq-marlunnik arsartulerluni massakkut arsamik ingerlaartitsivoq, tassa målimiittortik anisillugu arsartut arfineq-marlunngortillugu stregimiit marluk. Takussuarput. Ui! Iluatsingajavippaa Lars Møller. Nukannguaq Salomonsenip kusanavissumik Carlo Lyberth ungasiakkaamik tunivaa. Carlo Lyberth isertitaa siulleq, taamaasilluni unammisut naligiileqqipput 19-19. Minutsit 17-it unammereerlutik, taamaalillutik minut 13 amigaataalerput, pissanganarniarput. Pissanganarniarput. Suu. Atortaavoq. Team Sermersooq periarfissaqaqqilerpoq. Siuaqqinnissaminut. Team Sermersooq ippassaq målinik 20-nik GSS-imut ajorsarnikuummat ilimagipajaaraluarakku Norsaq HC uani unamminermi aqutsisutut inissisimanissaa, kisianni assut naligiipput. Aapili, assiilluataavittarpoq. Joo. Ilumoortorsuassuuvoq. Uani takusinnaavarput Atsi Olsen immikkut siuarfigineqalaalerpoq. Ai, nammineersinnaagaluarpoq imaattoq. Nukannguaq. Ui. Nuann, isiginnaakkat sukataartut. Suu. Meterit tamarmik, arsallit tamarmik sukataarfiit. Ilumut. Ajat. Kontra, Lars Møllerimut. Oj! Nikki Davidsenip atorsualaavippaa. Qaqutigorujorujussuaq Lars taamatut kisermoornikuutilluni assertittaraluarpoq, Nikki assut målimiilluarpoq. Minutsit 19-it ingerlareerput. Ala. Ui, straffe. Pinngitsuusaartupilussuulluni sakakkamiuk timiminik. Ai, ala. Ala. Aamma. Aamma. Ai, ja. Ai, periarfissarujussuaq immaqa ilumut pississimasuuguni. Nummer 14, Malik Davidsen. Stressertuutallakkunarami. Suu, målmandi iluamik anisittaqattaramikku. Ja, målmandi aamma inissisimalluanngikkaluarpoq. Arsaq HC periarfissat annertungaatsiartut marluk. Tulleriinnaat pissarsiaraluarpaat siuaqqinnissaminnik. 19-19 nikinnaveerput. Overtræk. Soorlumi tutingaatsiarunaraluaraa. Sitarneq. Ostermann. Aamma Inuup isertitsivoq. Arsarneq sukkaq. Frederik Seretsen minutsini marluk anisinneqarallarpoq Team Sermersuaq. Ataatsimik ikinnerussuteqarlutik arsassapput. 20-20. Kalu. Kalu. Arfiusinnaagunaraluarpoq aamma. Nukittuukasiugami. Suu. 18-iinnarni immaqa ukioqarpoq 19-iunnikkuni. Saamittarti Team Sermersuumi nummer 6, Ulloriannguaq Nielsen, immaqa misilillugu isertissinnaagaluarpaat. Talerpiulluni saamiup inaaniilluni ajornakusuulaartarami. Aamma. Suu. Takusinnaavara aakanna piareersartoq. Aamma taanna inuusuttuarannguaq ingerlaannassaguni siunissami pissanganaateqartorujussuuvoq. 20-20, minutsit 22-ngajaat ingerlareersut. 20-20. Nuummiusut oqarluaannarani pissanganaasa. Ja. Ilaa. Nuanneq. Målit tamarmik nalitorujussuanngorsinnaapput uani minutsini kingullerni. Aana. Assa. Inuit marluk tikeqqagamikku arlaanni qeqqasoqarsimassagaluarpoq. Ja. Kisianni aamma eqiteruttoorami Team Sermersuup. Peter Mørch. Isertitami aappassaa isertippaa. Aamma. Aamma. Sorliumuna tutunngitsumila. 21-21, imminut malinnaavipput. Ja. Aappaa arlaat isertitsippata arlaat isertitsillutik. Sorliimmita siuaqqaassappat. Minutsit arfineq-marluk amigaataapput. Norsaq HC siuaqqippoq. David Brandt isertitami aappassaa isertillugu 22-aartitsivoq. Oj, straffertussaassagaluarpoq ilaa. Ilaa, oj. Ja, ilumut appakaatereersoq. Ja, ajanneqarami. Issereersoq, ja. Oj. Imminnut aamma kamaatilersoorami. Ammunut sukkunaramiuk Lars Jørgen. Norsaq HC arsaq nummer 13. Anuteeraq Brunvold. Seeqqumanik. Suli minutsit arfinillit. Nukannguaq Salomonsen illuanut aallarsimasuuguni inissarujussuaqaraluarpoq. Ai, periarfissangaatsiaq, målinik marlunnik siuarnissaminut Norsaq HC. Qaluk Brandtip. Aamma. Natermut. Ja, aamma kisianni akornusersorneqarami Nukannguaq Salomonsenimit. Pressertingaatsiarami. Assut ulapileqqapput. Unammisut naligiissileqqillugit Lars Jørgen Petersen isertitami sisamassaat isertippaa. Assut taakani iluatsitsillaqqipput David Brandti. Norsaq HC 23-aarpoq. Sukkanertik tassani atorluaqattaramik. Aappi. Norsaq HC freertinniarsaralugu saamiata tungaani iserlerniittoq. Lars Jørgen. Taama ukioqqortutigilaartoq. Ja. Tigilin misilittagaqartigaluni immaqa stressernaveersaartuugunik. Ja. Pitsaanerussagaluarpoq. Suli piffissaqarujussuaraluarpoq. Arsaq ingerlatilaaqqaarlugu periarfissanik ujartuilaaqqaarluni. Sukkavallaartumik. Aappi. Isertitseriarami. Norsaq HC isertitseqqittuuguni oqiliallaatigissagaluarpaat. 3 meter. Minutsit marluk Hatti Olsen. Taava Lars Møller. Pissinnerani. Aap. Sanianinngaanniit ajappasikkamiuk. Tassa unamminerup naajartornerani taamatut naligiitsillugit tamakkuaqqat anisitaanerit kukkuluttuararnerit isumaqartorujussuanngortarput unamminerup inernissaanut. Norsaq HC amerlanerunertik atorluarsinnaagunikku. Minutsit sisamat. Ja. Amigaataapput. Ilumut måli 23-22. Norsaq HC-mut. Sinnaavaat. Sivillutik. Aap. Aap. Ilumut. Soorlumi qulakkiippajaaraat pointit marluk Norsaq HC. 24-22. Minutsit pingasut sekundillu qulit amigaataapput, uani saassussinermi måliminertariaqarput Tim Sermersooq. Periarfissaqarniassagunik. Suu, Tim Sermersooq. Aamma. Oqalooruttorlugu Team Sermersuup assut akunnattuugassutigivaa Lars Møllerip 5-1-imik assersuinera. 23-24. Minutsit marluk, sekundillu 45 amigaataapput. Nujuk. Silaannut. Aamma iluatsikkugu. Nummer 2. Aqqalu Brandt. Isertitami pingajussaa isertilluni Norsaq HC 25-aartippaa. Inuuju agguaalluagittarpoq. Sekundit marluk qaangiuppata naammassissapput Team Sermersooq. Aamma ingerlaannaq. Ai, naligiilernissamik periarfissaqaraluarput. Nummer 4. David Brandt aatsaannguaq ilumut appakaannermini isertitsingajalluinnarpoq, målillu napasuat eqqorlugu. Lars Hjort. Piffissaqaraluarpusi. Illuani Lars Møller, Norsaq HC 2 pointit qulakkeeraluttuaqaat. Lars Møller qulingiluassaani isertitsivoq. Aap. Inissilluavillugu Ati Olsen isertitami qulissaa isertillugu. Ai. Sekundit 40 amigaataapput. Ai, kusanavissumik sakkortujaarsuarmik Ati Olsen isertitseriaraluarpoq. Sekundit 20 amigaataapput taamaallaat Norsaq HC pointinik marlunnik pinnaqqipput. Tassa qulakkeerpaat. Sisamanngortippaat. Kisianni uku inuusuttunngooq Team Sermersuarmi akiuulluaqaat, assorujussuaq. Nersugassaapput pikkoreqaat. Periarfissaqaraluarput immaqa eqqarsarluarnerulaarsimasuunik. Ingammik soorlu Lars Hjort uggorilaarpara, håndboldertartutoqaalluni stressertoortarami. Ilaanni måleriajaartoortarluni. Inuusuttaminut aqutsilluarnerusinnaagaluarpoq tassuunakkut. Suu. Kisianni aamma Lars Hjort arsarluaqaaq. Tassa. Team timeout naammassiliivippoq. Naammasseriarpallu sekundit kingulliit qulisinnilaarlugit. Ilimanarpoq Norsaq HC arsaq ingerlaterujussavaat naggaterpiaatigullu aatsaat. Ja. Aamma isertitseriarlutik. Målinik marlunnik siuaqqamik 27-erartik. Suu, tassa. Team Sermersooq. Sekundit qulit ingerlaneranni mål marluk. Isertinnissaa qularnartorujussuuvoq. Ala. Ala, isertitsingajaavoq. 27-25. Norsaq HC ajugaavoq, 27-erarluni. Team Sermersooq 25-erartut. Uani unamminermi arlaliupput aamma periarfissaasinnaasut. Suu, taamaappoq. Kukkunivaaraannguit annikitsuaqqat uani unamminermi imaattorput. Aalajangiisuupput. Aalajangiisuupput. Naligeeqqaat assut nuannerput. Kinamita toqqagassua? Norsaq HC-miissuuguni. Artaqarpoq ilaa. Laarsiusinnaavoq imaluunniit nuiusinnaavoq aamma. Aap, Nikki Davidsen. Ja. Måliliorluarisi. Sermersuumi. Aamma Arti Olsen. Aamma periarfissaasinnaavoq. Taava uani unamminermi arlalippassuarnik toqqarneqartoq. Tassaavoq nummer Ati Olsen. Ja. Team Sermersuumi. Aamma arsarluaqigami. Suu. Uani unamminermi quleraartoq. Team Sermersooq malinnaatilluaramiuk uani unamminermi. Taamaalilluta maani aallakaatitsinerput tikkallarparput, unamminerup tullia erniinnaq nalunaaqutaq sisamanut aallartereerpat aallakaatitsineq nangeqqissavarput. EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.